Hello guys, good morning. Ari ko subong sa kilid sang highway. Mangwa ko sang ugbos ka silaw. Ugbos ka balatong. Mangwa ta diyo. Mausang ubos ka dagmay mamo niyo sampawan ko sang kuan, sampawan ko ka isda damo di mabakas ka lang damo sud andres kilid-kilid. Pwede man kung natamad magulay, ari pato, may ara man. May ara pato, may ara manok, damo. Kung nabakas ka lang, damo. Kusubong, gulay anay kay mas nami ang gulay pagkagabi manok. Gulay-gulay anay ta, subong kay na uberhang ta sa lapad. Damo gulay di. Mabakas ka lang damo sang ugbos sang yara pagid kwan